Action. Ida Sang Prabu Astabrata. Sampun wikan. Napi malih raris kawéntenan Ida Sang Prabu jagat Mesir Pura punika? Ri sajeroning sané kabaos Astabratané punika sampun raris Ida pawikan. Nah. Ring Mesir. Ginal numitir. Irika raris kawéntenan atmanipun Ni Ginal sané mangkin jagi pacang manumitis irika ring jagat Mesir Pura. Ditu dané malih marga Ring jagat Mesir Purané punika raris kawéntenan atmanipun Ni Ginal ngamolihang pamargi jagi pacang nyerwadi malih iriki ring jagaté. Mangkin sampun sami medal. Sané mangkin raris kacaritayang kawéntenan atmanipun I Ginal. Ping kalih I Ginal sampun raris medal nyerwadi riki ring jagaté. Manumadi lanang istri. Panumadianipun sareng kekalih dados raris anak lanang kalawan anak istri iriki ring jagaté puniki. Tios negara maring Hindu. Jagat Mesir. Sakémaon sané kekalih punika ritatkala nyerwadi riki ring jagaté. Tios panegaran raris sané kaping siki ring jagat Hindu, sané kaping kalih irika raris ring jagat Mesir Pura. Sané lanang mangkin jaga kaucapang. Inggih. Ratu Ida Dané titiang parenga sareng sami sané kasumayang titiang. Sané mangkin lanturang titiang nyaritayang kawéntenan caritané puniki, caritayang titiang sané mangkin panyerwadian iriki ring jagaté sané dados anak lanang punika sané jagi pacang caritayang titiang. Ngalah bapa anak miskin. Kawéntenan ipuné punika raris madué rerama iriki ring jagaté. Sakéwala kalintang tiwas pisan kawéntenan ipuné. Nging putusin pawikarma. Yadiastun kawéntenan ipuné punika kalintang miskin iriki ring jagaté, sakémaon sampun raris telep ri sajeroning daging-daging sastra agamané punika. Nyaya satru sisi tengah. Kabaos raris sampun jangkep ri sajeroning angga kénten taler sisi di tengah sampun raris kawéntenan ipuné putus ri sajeroning sastra agamané punika. Dané tamtam kawastané. Irika raris kawéntenan anak lanang punika kawastanin raris antuk reraman ipun I Wayan Tamtam. Bagus macaya. Déning jati. Anak luwih Wih, Déwa Ratu Agung, kawéntenan I Wayan Tamtam. Sayuwakti mawibawa pisan bagus, nyihna luirin sang maraga luih mautama. Saking adung mémé bapan lan pianak. Yadiastun kalintang tiwas kawéntenan I Wayan Tamtam, kénten taler kawéntenan reraman ipuné punika. Tan prasida raris antuk nyéda, ri santukan kalintang adung kawéntenan dané irika, ri tatkala ngamargiang kauripané puniki. Patemuné Tri Kaapti. sané tetiga, sané mautama punika sayuwakti sané kaaptiang ipun. Sané ngarat lan kaarang. Risantukan sané mapikayun, sané ngarat kénten taler sané kaarat punika madaging raris ri sajeroning pikayun suang-suang punika. Pikolih samaragama. Malarapan raris antuk pikayunan sané suci nirmala irika raris mamolihang samaragama kapaica raris antuk linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa sangkaning paraning numadi riki ring jagaté. Dadi putra lintang werdi. Irika raris panugrahan Ida Hyang Batara. Dados putra sané kalintang suputra, sané kalintang mautama pisan iriki ring jagaté. Tan kapialang lunas lan tan petanding. Kalintang mautama pisan sayuwakti pican Ida. Risantukan panyurwadian I Wayan Tamtang nénten wénten kapialang kapiambeng lunas lanus ri sajeroning panyurwadianipun iriki ring jagaté.